Partito? Sì! Oh no! Oh no! Oh! Eee... Eeee... Eee... Sei che te? Le palle mi schiesse! Olè... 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 Ah! Stupla! Stupla! Le buoi... Anche questa è una pesa, questa... Lui! Tu! Tu! Le rinocci! No! Nuova posizione del Kamasutra? Quali buccole si sta entrando non lo sappiamo. Allora! Muuu... Montee! Bezze! Muuu... ...le camisse tutt folk! Oh no! Uaa! Mi viene da vomitare! Vomito... da sotto no no aspetta ti porto da sotto come si stacca? è una puttana già a vomitare Angelina ci vai tu Angelina te la riprendi sto vomitando ma doni un tuo papà ma doni un tuo papà ma doni un tuo papà adus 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 distrozzo mai distrozzo le fres le fres sono moi adus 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 ho fatto già quella camicia tenuta da bianca tipo viola 2 adus adus E' da che parlo tu? E' da sopra! Facciamo un spezzio! Facciamo un spezzio! Non ci facciamo un spezzio! Non ci facciamo un spezzio! No! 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 Aia! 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 Io mi rendo! Vieni! Ancora? Basta! Fincè! Ma si stanno fedendo! Gio! Dani! Ma come può non federe! Aia! Chi sei arreso? Hai detto mi arrendo! No! Mi arrendo! No! Niente! Oh! Finamon! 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 Se tu spezz! No! Non c'è bello! Ma tu hai diventato! Oh! Ma ti attacchiamo! Mi sto ingazzando! 3, 2, 1, stop! E' cappella! E' cappella! E' cappella! E' cappella! Vabbè! Basta! Come si sta con questo? Vai! Emiliano! Emiliano! Si sta con questo? Il piatto è inizio! Uah! O bardziej attento! E' cappella! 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 Ti piace il fingere facile! Ah! E' cappella! Pozzella! la macchina